Norok nang channel o ang tabuk borok norok saimankha abo Radhanagar motor stand. Chwng tini kaisa jaga thangnai tongo, norokno phunuknai. O jaga bomo norok si sinaidi. Sabni para rok kwlai. Chwng tabuk Radhanagar motor stand o sok paijak. Hwnkhe tabuk tei dol rokno naising tongo. Tei dol rok, tei dol rok naising tongo. Eko sok paijak morok. Morok sok paijak. Tabuk chwng eko. Tamo sana. Tabuk norok sabno naising tong tei. We waiting for my friend. We waiting for my friend. And they are coming in station. Hwnkhe nwng miyani kaisa singlaijak, selerkha aro achugwi. Eko chwng khoroktham tei khoroktham rok beng beng thangkha. Name chwngno mai chana bagwi mangso paikha. Boi kayango ben. Hwnkhe boss, boss te tam sana muchung sagra de. Ang kunu sana muchungya, je uansuk tongmani amo. Success. Tongya, success. Aram nangla. Sapung khe aram nang tongmani. Hwnkhe tini watwi tangwi phaikha na, saide ma? Imang rogo. Watwi phaijakni bagwi. Bo thanai chwng tabuk rajani kham nainai. Chwng tabuk aroni bo thanai. Rajani kham, rajani kham nainai. Rajani kham. Hasuko. Mane? Subul Singh. Chwng tabuk ongkhorjak gari bathakjak ko. Tabuk thanai. Eko. Chini dolok khoijakma. Mokhe. Sok paikha. Paisok mani. Ngi tang aswk gari jam. Watwi ni bagwi jam wngkha na. Buphang kwlaijak. Buphang kwlaijak. Bo jaga buphang kwlaijak. Ngi tei bwswk tongkha sogwi nani. Tei 5 minute. Ngi tei 5 minute khe sogwi sina. Sopna le twma wnglang ba. Gari phel ha de. Nwng le nwng nwng. Nwng le. Ang khai mo bwkhwnai si si yang naharmani bwkhwnai si kha khai si si. Oh. Ma muklogwi se maliya. Chwng tabuk gari slai thang tongo, bus bai phaimani. Bus o bag rok thangbaikha, ani I card rok, Ripom ni bus, Ripom ni bus, Ripom ni bag. Hwnkhe chwng tabuk thang tongo, Thaiplok phango. Bwswk chalkha abo ang to saimaya. Abo tabuk tei 5 minute rok khe sogwi chwng oroni. Eko mo Nomesh ni school pho. Tabuk thalai tongo. Kuai chalaijak chwng, kuai rok ma chao. Chwng tabuk Thaiplok phango thang tongo. Norok tam sana muchung Ripom ni bag kwmamani khe sai khna rwkha de. Ei kule omo yale. Rang 5000 dajak tongkho aro ang amo. Bosta ben mamani rang rok hapjak. Mwkhang rok. Dan mwkhang rok phur thanglang ba. Hai. Oi, ang kubui kubui aswk phur na. Norok nai manai tabuk. Tabuk. Eko biyang nok saimaya ko. Dablo. Biyang twi thanai? Yang twi da? Oh, yang twi lama. Chwng sok paikha tabuk. Nomesh. Wngkha, wngkha, paikha. Eko chwng tabuk sok pailainai. Harpek. Harpek mang belai oro. Hasa habo. Naidi borok. Phaibaikha. Hapnai. Wa Nomesh Debbarma hinwi swijak eko. Norok nugwi mankha na chini W ni mung rok swijak oro. Kaham khe nukliya. Eko aro swijak. Aro swijak tongo naidi. Norok oro joto chini W ni mung swijak. Chwng ta hapnai. Sok paikha chwng tabuk, norok phunukgano ulo teisa. Sok paikha. Swngnani phaijak. Eko, joto sok pailaikha. Chwng tabuk oro swnglainai. Chini kamini chakra, Thagubura. Eko oro bo bai bono nukha chwng. Tabuk chwng bono kisa misa kok swnglainai. Mai rok khuri paikha. Chanai, ei, aswk tamoni. Nwng tamo? Mai chanai tabuk. Mai chanai? Tok bahan bai. Tok de na wa? Tok. Hai, Nomesh tam tu ba? Tok. Tok da? Chicken, chicken. O ma, ang wak bahan tong bwla. Ang pakisa ang tisa ungna. Hwnkhe tabuk bobo vlog khaina bagwi ready, nwng bwswk tangnai tini? Ma, jotono chana. Je chamya sabo gana Sopna. Tamno sai tanglang ha nwng le tama. Bosti, nwng kisa mai mi rwkar de. Bosti kwchang tongma. Bo kwchangmani bagwi ya norok saimanya bini sado tena nangbai khe po. Hwnkhe bo swlaina kha. Hwnkhe chwng tabuk mai chalainai tangso bai. Ten nangkha tamung ba kuning ya khugui side mo nahade tension. Bini dara bini bag narwk kha po. Narwk. Bo tension wngjago. Hwnkhe chwng tabuk chalainai. Buko. Hwnkhe chwng tabuk chalainai. Eko bo bro twi phaikha tamo bo? Tano akai nwng le. Omo o soyabin bai alu ani best. Dal rok na. Hwnkhe chwng tabuk chalaigana. Thanglaisinai. Ongkhorlaikha. Buluni nokni. Tabuk chwng thanglaisinai. Bro, chwng tabuk biyangtwi thangnai? Chwng tak subol chini. Bwswk lama hachal? Chwng tabuk thanglaisinai paikha jotono. Thangte thangte teibo lama phunukgano norokno. Tonglaio. Hi everything. Lama ekdom bolong bolong twi twi twlangna po. Ko, o bo tabuk leather bag twiyo. Hwnkhe chwng tabuk thalainai. O awar tor sugo. O tor ya bwla. Aswk. Mo sini yang khe kwrwi chwng hasuk se pura hapong se hapong rok se ma kasao. Naidi moro himnani le keler. Ayang khoroknwi sogwi ka. Chwngbo tabuk aste aste thang tongo. Twi bari ma thalainai. Nono tei phunuk tongo no choya karwi nai tongdi. Phaikha? Are nwng duibar rok khai hwnkhe ekbar bai se phai nango. Bo tabuk phainai bohok koro. Kobonia. Aswk yang bo phaide. Bohok kotor phaikha. Bohok kotor. Tabuk chwng thang tongo. Twi tongo teibo juta ma khuloknai. Ma wansugo. Ripom mia. Barlaio. Chwng hai kosto khe kwrwi. Chwng naidi, eko yang khe bari paikha. Bar tongkha. O yang tei kaisa phai tongo. Main road o. Tei rok. Tei rok phai tongo. Main road sokbai tak bus naisingra di oro. Bus naisingwi thangnani ba mar khe lengkha twi barmani. Oro bus naisingnai. Bus phaikha hwnkhe bus bai thalainai, omorok phai tongo. Gari bai hwnkhe chwng thangya, tamni hwnkhe rang kwbang sano. Tei thangmani 300 taka najakha. Hwnkhe chwng gari bai thanai. Eko main road, Agartala thanai yang tei bus sok paikha hwnkhe. Phaio. Nogo sogwi Radhanagar bridge jora siko. Ripon ni bag torokjagwi bo baksa naisingwi bono naising phaikha. Tei rok khe swkang phaikha. Hwnkhe tabuk thang tongo room o. Tak phansa sogwi ya kho Radhanagar ni riksa kai phaikha. Tak sogwinai. Kwchangma hayung thangkha, nokha megla wngjak. Hwnkhe tai bo se kamchwlwi kangsa chumjak khe bising genji chumjak ya. Tabuk.